Karbi jutang pachoklim pen kosonsi adam asar kangthur nangji aputhak Taralangso along nithom apharman krung chingsai amei kangni. Jasemet aron barim anim kekroithip a-Karbi atum kethedung ajutang pulote pangri pangdon mate adam asar kangthur lata isilo. Hako Harlongbi Velongbi kapinchong tekang aron Karbi akhei atum pangri pangdon mate adam asar ajutang nang-ingthurbom vangbomsi pini arni anta Karbi akhei along nonputa adam asar ajutang rengsapsi doverlang. Bonta bangso adam asar ajutang ove prekchu pu asonsi kai arni nangchelarbom vangbomsi ingthimlim kalidet ason. Thekjam rejam anuttin abangphutin keklem kedamsi kaprek kaprek asonsi theklong. Lasi bangso aputhak lapu chechak prong ke chokchelo. Konatsi kechokche kelele chepakeng seroisi bidi ri nangpo pu Karbi Jutang Asong KSS Tiripe ahin pen patirpi ponsi Rangsina Sarpo ahemtun KPH Taralangso Diphu along Phaikuni niphai 6 pen 7 lapen nerkep arni nithom apharman adam asar aputhak Amri Chinthong Nilip Lumbajong ahavar arlo kedo Lunsepi Lunsepo Uchepi Dihuidi Kurusar kethek kere anparta Karbi ajutang jubat aphan kachinghon cheroktok a-Karbi atum aphan chophaponsi pachoklim pen adam asar kangthur nangji aputhak seke kachipi ason pen krung chingsai amei kangnipon abirta nangle. Kedamtang Phaikuni niphai 6 arni pen adam asar aputhak krung chingsai amei pangchengponsi Phaikuni niphai 7 arni kachopha ateng pen aluhi aman pen malomso Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang lapen kaprek kaprek atum chetongdun. Bangso ahut CEM Ronghang kaningjepon ke Karbi jutang jubat nimrokom porom puthi do-an ta pirthe silik ruretik pareng saver nangji pu Karbi akhei aphan kematha jutang aputhak seke kachipi krung chingsai amei kangni longverji aphan ningkan isi along lakh 50 atangka panongponpo pusi ningje. Karbi atum aron barim pen chenglok emethang aporom puthi pen chenglok emethang jutang jubat ringver nangji pu laso patirpi ponsi Karbi Cultural Society TDP atum pen dak isi krungsai amei biponlo. Lasi neli ta nangchetonglo. Lasi laso nangchetonglo along neli pangdakponlo. Emethang elam iki, emethang jutang jubat pen chenglok, emethang porom puthi, emethang bisar kidar, laso rengver nangji. Chiklo arni porthimi dotik ke Karbi atum keplang cheng pen ta hu, lahai porthimi lapen ke chiklo arni ke dolo pu pen ke Karbi atum ta halaso pen dodunlo. Lasi emethang ajutang jubat, emethang lam tomo, lun temo, porom puthi lahai rengver nangji aphan neli tame Karbi Anglong Autonomous Council pen lason krungsai amei aphan lakh 50 budget along hokponpo pusi neli pangdakponlo. Lapen anpar tame neli jongjong ahin tame kaita nangcherap chetudunji pusi pangdakponlo. Lasi kaprek asai ingdeng lake bang kali, neli kaprek asai ingdeng si kachingki chethan pen amei amatsi pu nang, nangvurvek nangji pusi neliphan nanghanglo. Lasi laso ateng pensi neli ta ning aklong pensi alangtum aphan nangkehang ateng pen ning samlo lapen alangtum neliphan thang chunu rire pin pensi neli pangdakponlo lakh 50 alangtum aphan budget seminar kebiponji aphan, mate krungsai amei kachingvai aphan neli lakh 50 ningkan isi pen bipon. Itum Karbi atum hako ajutang, itum adam asar, halabangso adam asar ajutang aputhak itum ahoklo, labangso adam asar ajutang aputhak kachethan kachemumji aphan ning kehang pen nang ajir dinglo sitame itum apor arni kadure ason mandalo bak, kederlo seta pini abang ke itum KCS Tiripi amei lapen kethe ding atum pen, itum advisor atum pen chingvai amatsi bangso adam asar aputhak itum seke patumi, niphai 6 pen pini 7 pini aban niphai nithom apharman itum labangso seke enponlo. Lasi labangso seke along itum Tiripi amei pen Karbi Anglong West East kedo a-Karbi lunsepo, adam alunsepo asar atum aphan lapen lasonsi itum havar along keklem, adam anat patipipon akuru atum aphan itum chohangponlo, itum bang 100 ra bang 50 an labangso itum dak kachohangponsi itum atumi pini pen penap apharman aphan pini an itum penap alamthe dak chethanpon longlo. Lasi kosonsi itum Karbi atum ajutang abarim mate Adam Asar nangkeplang ma, halabangso angthun hak kecheng pen Rang Mukrang asomar Long Mukrang ajutang pen itum non pini an itum non labangso patirpi pon itum Vilongbi Harlongbi ajutang pini an itum kepathir halabangso ajutang nangkeplang alamthe aputhak itum pini an dak lunsepo atum pen, kurusar atum pen itum aphan dak itum dak chethan chimum longlo, pini alamthe itum dak long ponlo. Lasi itum kemang pon TCS TDP amen pen, amei pen kemang pon abangke itum Amri Chinthong ba Nilip Lumbajong, dak kedo a-Karbi an sitame itum ajutang ke itum ahoklo, alongri prekjam apot itum manpeng kachipi abangke konane ho adim throksi dokok, sirkep dokok, labangso abongchin kachipi bongkrok kachihodai do. Tame pini itum dak katheklong abangke itum sirkep le chipi, throksi le chipi, itum pho le chipi aman sitame pini abang itum katheklong abangke isivet. Oh. Seta itum pathe abangke pho, horpo bongpho. Itum tangte itum adam chokpetlo, itum chiplo. Sitame itum throksi kachipi angdeng dolo, sirkep kachipi angdeng dolo, lasi laso abang itum ke dak chethan chimum itum pini alamthe longlo, lasi laso ajutang aputhak itum kevang ilang arni. Itum angri isi angdon si kepachetong thekji aphansi itum Karbi Jutang Asong pen kemang pon. Lasi dak pini chupha alohi sarpo atum vanglo, CM pen chenglok, itum Karbi Anglong Autonomous Council CM pen chenglok, pini ana songjapo, bidisar atum vangsi itum labangso alam chethan chimum pon longlo.